Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning, October shata 13 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina na hti shana dang madun sa wa na re. Daw Hpum Yang Hpung Lung Yang mare makau Group Yin kaw shamu shamat hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, October shata 12 ya shana daw hta, Lung Jung mare hpe wan nat jahten kau da ai lam chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw Hka Ma Ya 415 dap ni rai nna, mare masha ni nam de hprawng koi yen nga ai ten, nat kau da ai re hpe chye lu ai. Lung Jung Yang mare gaw, dinggaw hkun daram nga ai Jinghpaw kahtawng rai nna, nat jahten hkrum ai nta 11 re hpe na chye lu ai. Wan nat jahten hkrum ai mare masha ni hpe Daw Hpum Yang buga hpung, kanu kawa ni October shata 13 ya shani wa du kawan katsan ai lam nga ai hpe chye lu ai. Mare wan nat jahten kau da ai Myen hpyen gumshem dap ni bai shamu shamat hkawm masai majaw, mare masha ni mung nam de koi yen nga ai kaw na tinang mare de bai wa nga sai lam mung sagawn chye lu ai. Manmaw Laje lam hku nna, n-gu hte lusha htaw shalai ai lam hpe, Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya ten du hkra hkum bat da ai majaw, Sinlum Bum ginwang daw kata na mung mare masha, n-gu lusha mari sha ai lam hta grai yak hkak nga ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten n-gu hpe Manje nba ba hku nna, sangke hte buri langai, lahkawng htaw shalai dut ai ni nga ai rai tim, manu grai laja ai majaw, dingyang lu mari sha na matu pyi, grai yak nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Ya mari sha taw n-gu gaw nang ndai Manje nba ba ndai mayan hku nna, sengke hte htaw shalai la ai rai nga, dai majaw manu rawt ai gaw dai rai nga, sengke sha mai lai ai. Sengke kaw nna, marai mi bu, sengke langai mi buri lahkawng masum di htaw shalai sha nga ma ai, dai gaw mari sha ga re. Dai ginra hta n-gu buri langai mi kaw Miwa gumhpraw yawn 283 lapran dut ya nga ai re. Ya ten na, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw bungli galaw pru hkawm sa yak ai ten, shang gumhpraw n nga, n-gu sha n-ga, kaga gun rai manu mung, laja lana rawt nga ai re hte, jum sau shakau n lawm ai sha, shat kaman dingyang lu sha na matu pyi grai shakut ra masa re nga nna mung, matut tsun ai re. Sinlum Bum ginwang daw kata na mung mare masha ni gaw, lai wa sai ten hta kumshu sum hpe madung galaw nna, kan bau nga ai re. Ya ten na masa a majaw kumshu hpe atsawm n lu du shapraw ai hte, mung mare masha ni law malawng gaw kumshu a malai, hkainu hte hkauna gaw nga ai rai tim, shu la ten n rai n du shi ai majaw, n-gu lusha dum hprut ai lam jahkring hkring hkrum nga ai re hpe shi sa amun tang madun da ai. Chahtu Zup kaw dap jung ai Minsin Dan Pyithu Sit Hpyen Hpung ni October shata 12 ya shana, Wara Zup mare kaw na mare masha langai hpe KIA hte matut mahkai ai ngu mara shangun nna rim woi mat ai lam na chye lu ai. Rim woi mat hkrum ai wa gaw Wara Zup mare RCM Nawku Hpung kaw na hpung amu madu magam gun salang Nga Dan Hkau asak 43 ning rai nna, ya ten du hkra matut mahkai sagawn n lu ai lam mung na chye lu ai. Pyithu Sit Hpung ni shana hkying 10 chyen aten daram, mare kata, four way motor lahkawng hte du shang wa nna, sanat gap kabaw let wa rim woi mat ai lam hte, Wara Zup mare lam maw makau, gat seng lahkawng kaw na gat rai ni mung, mya la mat ai lam hte seng madu ni a lata lang hpung ni hpe mung, zing la mat ai re nga nna mare masha langai tsun ai. Minsin Dan Pyithu Sit Hpyen Hpung ni gaw, KIA hte matut mahkai lam sep kawp n galaw na matu mung, mare masha ni hpe tsun sadi jaw ai lam ni nga ai majaw, mare masha ni hkrit tsang lasha nga ra ai re hpe chye lu ai. Shigu ginra 4 hka mayan jadu sha nga ai Jakli hpe Myen hpyen gumshem dap kaw nna, October shata 12 ya shani shana daw maga hkying 4 aten daram hta wan nat jahten kau ya ai lam ginra masha ni kaw na na chye lu ai. Shigu ginra masat langai, Hkung Hkan Lawk, 4 hka makau mayan hta jadu ai Jakli mali hpe Shigu kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap Hkama Ya 56 hte Hkala Ya 602 dap ni kawn wan nat jahten kau ya ai re hte, dai Jakli ni hpe wan nat jahten nga ai aten Shigu myu hka li daru hta mung, shim lam jahkrat da ai re hpe na chye lu ai. Ndai mi byin zawn sha lai wa sai September shata 18 ya shani hta mung, kata maga na Mali hka hku lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni mung, Mali hka mayan ja htu nga ai Jakli hkun daram hpe, wan nat jateng kau ya ai lam mung nga lai wa sai lam dai ginra na, mung masha ni tsun shana wa ai kaw na na chye lu ai. Mai Jayang Daksu jawng ma ni pawng hpawm nna Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm hte gasat ai hta asak ap nawng mat wa sai, saidaw saijan ni hpe myit dum ai kyu hpyi lamang hpe October shata 12 ya shana hta galaw ai lam chye lu ai. Lamang hpe jawng ma komiti kaw nna woi awn galaw ai rai nna, jawng ma yawng shang lawm ai hte asak si sum masai ni, tsi gawn lajang hkam nga ai ni, ya aten bai koi yan nga ai ni a matu, madung kyu hpyi ya ai re ai hpe jawng ma komiti ni kaw na chye lu ai. Lamang hpe shana hkying 7 PM kaw nna hkying 9 laman galaw ai hta, mabyin lam hpe tsun sang lang ai lam, shada ningmu tsun jahta ai lam hte, karum shingtau la na lam ni hpe mung, yawng jawm shang lawm ai hte galaw ai lam tsun ai re. Munglai hkya IDP camp kaw, Myen hpyen ni gaw amyu shamyit lailen hte bawm jahkrat gasat ai hta asak si sum mat ai marai 29, ya aten tsi gawn lajang hkam nga ai marai 18, hkala hkrum ai masha yawng gaw marai 50 jan nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a nbungli laknak kaba si ni hte gap gasat ai lam hte kaga zai mazut ai ladat hte rim zingri roi rip sat kau ai lam ni a majaw, 2023 ning July shata kaw nna September shata du hkra, shata 3 laman, amyu shi marai 56 sak hkrum ai lam, Burmese Women Union kaw nna October shata 12 ya shani ndau laika shapraw da ai kaw na mu chye lu ai. Nbung lam hku htim gasat ai lam ni a majaw amyu shi marai kru, laknak kaba si gap bang ai majaw marai 30, gap sak hkrum ai marai 13 hte adup zingri sak hkrum ai amyu shi marai lahkawng re lam ndau laika hta tang madun da ai re. Dai hta n-ga, wan nat sak hkrum ai marai masum, rim zingri sak hkrum ai marai langai hte, hkum shan mazut rai rip sak hkrum ai marai langai mung lawm ai lam, BWU kaw nna tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw tawt lai da ai mara amu hpe mungkan kaw nna tang du ai hte, tara jawat mara jaw ahkyak la ai lam n lu dingsa, ndai zawn mabyin ni gaw matut nna naw hkrum katut nga na re nga nna mung, BWU a ginrun amu madu lahkawng, Daw Wi Wi shiga dap ni de tsun htai da ai lam mung nga ai re. BWU a ndau laika hte seng nna, Myen hpyen gumshem dap maga na, hpa tsun nhtang ai lam n nga shi ai re hte, AAPP a October shata 12 ya shani ndau ai jahpan ni hta mung, Myen hpyen gumshem dap kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai hpang, Myen mungdan kata simsa lam hta shan lam shamu shamawt nga ai mung masha marai, 4446, asak si sum ai lam nga sai hpe tang madun da ai re. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.